Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni bula vinaka na cauravou, na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone, ni bula vinaka na dau vakarorogo ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ena vaka tale tiko ga kina na vakabula vei kemuni na dau namaka ka sarava na kena dau tabaki na veitalanoa ena parokaramu vakarautaki oqo ka na Vakekeli ena FBC TV. Vakavinavinakataki vakalevu na kauwai ena vuku ni kena dau mai raici ka digovi ka vakadinadinataki tale ga na cakacaka levu ni veika eso e vakayacori tu ena veitabana vakamatanitu, na veitabana vakakabani, na bula ni tamata yadudua, na kena dau mai veitauriligataki na veitalanoa ka rawa gona kina ni dau vakavure vakasama tu ena kena dau rawa ni na vakadeitaki tale tu ga na nomuni lomatarotaro na lewe ni vanua ena veitabana duidui kei na kena veiqaravi. Ia, ena noda gauna ni Vakekeli, ena noda gauna oqo, marautaka vakalevu ni na viavia duidui toka vakalailai. Au sureta tiko mai e dua na wekada ka keirau na mai veitalanoa tiko ena mai vakaraitaka tiko na bula a lako curuma mai ena gauna dredre ni nona sasaga me yacova sara mai ena gauna qoka. Na turaga oqo e sa taukena tiko e dua na kabani ena qai laki vakamatatataki vakamalua ena lewe ni veitalanoa ni noda gauna ni Vakekeli. Au kidavaka kina na noda vulagi ena noda gauna qoka, na yacana o Satendra Nand, e dau kilai tale tu ga na yaca na Jimilai. Bula vinaka, Saten. Ni bula Mala. Ni bula, bula vinaka, bula vinaka. Au vakavinavinakataka vakalevu na nomu yaco rawa mai ena noda gauna ni veitalanoa ena noda gauna qoka. Saten, talanoa mada, ni se bera ni o talanoa, vakabula mada vei ira na vakarorogo tiko mai, era na rogoca tiko mai na nodaru gauna ni veitalanoa qo. Io, ni bula, ni bula vinaka saka na turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Tiko tale ga kemuni na ragone lailai. I Viti taucoko sa kidavaki kemuni tiko. Ni bula vinaka sara. Vinaka vakalevu sara. Saten, me baleta na nodaru mai veitalanoa qo, au kila ni na sega ni na tomiki mai ena dua tale na bula, ena mai veitalanoataki sara ga vakadodonu na veika me baleti kemuni kei na nomuni bula cake mai. Ni talanoa mada na vuvale o ni a susu voli mai kina, na ratou na tacimuni, na tukamuni, na nomuni tubutubu turaga kei na vanua ni bula voli mai kina. Ni talanoataka mada me tekivu kina na nodaru veitalanoa. Vinaka Mala. Nikua Mala, au vinakata meu sa mai vakaraitaka baleta au sa mai raica tiko na noda bula na lewe ni vanua. E lewe vakabibi na cauravou, goneyalewa, e. Dina, dina. E sa vakaloloma na noda bula. Ia au sa mai toka qo, au vinakata meu vakaraitaka mada na noqu bula sara mada o yau. Dina. Na noqu susu mai yacova sara baki mai qo. Mala, o yau dua na gone susu wavoki tu ga na gaunisala. Sa dina. Au se baki 13. Tiko noqu tubutubu, o tamaqu, tinaqu, ra bula tiko. Ra ganequ ga ratou mai valagi. Io, neitou vale, o yau dua tu ga na tagane. Kena vo e lewa, e. Sa dina. Io. Au se vuli ga, kalasi walu ga noqu vuli. Au sa mai oti ga ya, sa mai tu ga na gaunisala. Sa mai street boy tu yau. Sa dina. I bera noqu street boy, Mala, au sa matai noqu cakacaka, tomi tavaya wavoki tu. Oti ya sa lai volitaki pepa, lai susu sara i tauni. Oti ya au sa lai carry boy sara. Sa dina. Io, dua na matavuvale, dua na qase e yacana tiko Saulalawa. A qase ni Naivucini. E luvena koya dau susu voli tu i tauni, koya na yacana tiko Sekaraia Barisavu. Keirau sa mani tiko vata, keirau mai street boy, keirau mai vanau tiko vale i tauni. Qori, qori. Kau kai valagi, volivolitaki yaya. Qori. Ena noqu bula ya, brother, sa mai susu tu ga tauni, tu ga tauni. Sa dina, sa dina. Sa dina, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni bula oya. Na kila ni kevaka e sega beka na bula oya, ena mai sega na vanua sa mai yacova tu qo Jimilai. Me baleta na nomuni sa mai taukena tu qo e dua na kabani levu. Ia, na nomuni bula mai oya, vakavei o rau mai vale, o rau na qase, o nomu ta vata kei nomu na, na gauna sa mai raici iko kina na qase ni Navucini, me sa lai susugi iko. E rau se bula tiko na gauna? Io, rau se bula tiko noqu qase. Io, Mala, na gauna au se wavoki tu kina. Tu ga vei koya na qase koya susugi au tiko Saulalawa. Io, keirau wavoki tu ga tauni, io, sa mani sotava e dua na bula, qai sotavi dua na gone, na yacana tiko Inoke Rarawa. Na gone qo e kai Yacata. Oi. Io, keitou dau mateni vata tiko. A qai lako mai dua na gauna ya se 1982. Sa dina. O koya sa qai sureti au meu sa veisautaka noqu bula me kila vata o koya mada na inoke rarawa qo raica tu na bula ya. E vaka e sini vinaka vua sa qai koya ciqomi Karisito. Sa dina. Nona lesu mai valeniveivesu mai raici au o koya. Qai mai tukuna vei au o koya na meu lotu mada. Oi, oi. Io. Oti ya sa mani dua na Easter holiday ya ko 1982. E caka dua na keba ni lotu Wesele Suva Davuilevu. Sa dina. E caka sara tiko mai Nukulau. Io, i noqu bula vata niu tiko sara ga vei iratou na cauravou gone yalewa mai Nepani. Qai ra sureti au meu lako Nukulau. Ia au nanuma na lako Nukulau ya dua na picnic. Sa dina. Io, sa mani kerei vei noqu na dua sede me rawa ni sauma kina dua vodovodo e 3 na dola. Mani solia noqu na, keirau lako sara Nukulau. Dua na waqa mai Maritime kea, sa levu na tamata lako mai, ko ratou na lewe ni lotu mai Suva Davuilevu. Dina sara. Io, au noqu lala ra cauravou mai Nepani, au nanuma tiko ga era se lako ga vei picnic ga, lesu tale mai. Ia keitou qai yaco i Nukulau. A qai caka tiko kea dua na keba ni lotu Suva Davuilevu. Sa dina. Ia na gauna mala au warai ni kana bulumakau vaya. Sa qai caka na kakana i ke qo sa kitaka na sui me. Io. Sa dina. Sa qai keimami qito volleyball valalai, sa qai yakavi me sa da sili. A qai tukuni me da lai lako na valenilotu. Au sa warai ni kauta tu dua noqu sulu me sulu ni lotu. Sa dina. Ia ra cauravou ga mai Nepani, era qai soli vei au so na sulu mo dara mo lai lotu. Sa qai tarogi ira, ei, kau nanuma qo picnic men. Keitou sa tukuna, sega, i qo na lotu. Oi, sa dina, sa dina. Io, na gauna ya au sa lotu Idu kaukaua tiko kina au. Dina sa. Lai butu qai lai susu sara tiko. Sa dina. Io, sa mani keitou lai lotu. E va na siga na keba ya. Kena ikava ni siga mala mai au se kila vinaka tu ga mai vunau i ke o talatala Suliasi Kurulo. Mai vunau koya. A oti na vunau ya, au sa suka na lotu, au sa qai lai lako, lai dabe tu dua na ruku ni vunikau. Au sa qai tagi tu. Sa dina. Au sega ni macala cava mana tiko, ia au via tagi ga. Oi, sa dina. Au sa qai tagi tu, qai lako mai dua na gone yalewa. Qai mai raici au. Qai tarogi au, Jimalai, e vakacava? E dua beka moku tiko? Orai. Au vinaka tiko. Tarogi au koya, e cava, dua vosataki iko? Orai. Au malaka tiko. Mani qai tukuna vei yalewa, sega, au via tagi ga. Oi, sa dina. E cava? A mani lako na yalewa qo, lai tukuna vei so na noqu lala, noqu keba ra boys mai Nepani. E tacimucu, e leqa tiko, koya tagi tiko. A qai mai raici au dua na gone o Sani Saubalavu. Mai raici au, qai taroga, tacina, vakacava? Sa qai tukuna vei au, orai. Au via tagi ga. Oi, sa dina. Sa qai lako na gone qo lai raici talatala. Qai tukuna vei talatala, vakabauta me tou lai masulaki mada na gone qo. Sa dina. A qai lako mai talatala vei au. Qai tarogi au, Jimalai, e cava? Sa qai tukuna talatala, qo na keba qo keitou sa lako mai, au sa nanuma qo mai dua na picnic. Ia qo sa mai raica, au sa rogoca na nomuni vunau. Ko na va na siga qo, au sa kila ni Jisu Karisito e dua na Kalou bula. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko, Jimalai, ena noda gauna ni veitalanoa ena Vakekeli. Au na dolava kina na 3220900, 3220901, 7732900, 7732901. Kevaka o na gadreva mo na vakatataro mai ena vuku ni bula nei Jimalai Satyendra Nand, e rawa ni o na qiriqiri mai kina. Dua mada na noda cegu ena noda gauna ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli, ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, na kena rawa ni na saravi tale ga ena porokaramu vakarautaki ena FBC TV. Da vakavinavinaka Satyendra Nand, dua ka kilai tale tu ga na yacana Jimalai. Ena nona mai talanoataka tiko na nona bula, me vaka ni sa mai cava toka na isema ni neirau veitalanoa ya, ena nona sa vakadinadinataka tiko o koya ni Jisu Karisito e dua na Kalou e bula. Ka dina mada ni sa lai butu qilai so sara tiko ena vuku ni vakabauta, vakabauta tiko kina. Ia, ena gadreva gona kina me na mai wasea vei keda ena noda gauna qoka. Ni sa oti mai na keba, au kila ni sa na uqi tiko na yalomu Jimalai ena veika o sa laki rogoca ka vakadinadinataka. O sa mani yabaki cava o sa vakadeitaka kina mo sa veisautaka nomu lotu, mo sa papitaiso ena dua na lotu vaKarisito o sa digitaka mo na lewena me yacova tiko mai na gauna oqo? Ni talanoa mada kina. Taciqu, na bogi tu ga ya sa qai masulaki au talatala. Au sa qai nanuma meu sa soli sara na noqu bula vua na Karisito. Sa dina. Au sa qai soli bula na siga koya, ko na keba mai Nukulau. Sa mani keitou oti na keba, lesu mai Suva, sa qai caka dua na neitou talatala tiko ena gauna ya, o talatala Manasa Lasaro. Vata kei noqu talatala tiko na tabacakacaka Nasinu, o Poliesta Bulutu. Sa dina. Sa qai caka koya macawa tarava, caka dua na kanavata na neimami Nasinu circuit, na tabacakacaka Nasinu. Qai tukuna vei au talatala Lasaro meu sa lai, na lai papitaiso kina. Io, qai tukuna vei au na papitaiso me qai lai caka na valenilotu mai Makoi. Sa mani tukuna, io, sa donu talatala, io, sa bera ya mala, qai tukuna tiko vei au ratou na mataveitokani mai Nepani. Ni Jim, qarauna vinaka tiko. Ai, vei, bra. Na Setani sa rui kaukaua. Dina. Na gauna iko sa lesu tale qo i vale, levu na ka rawa ni caka. Dina. Baleta ni ko sa veisautaka na lotu, iko sa tauri Karisito. O io sa donu. Sa mani lesu tale i vale, warai ni tukuna vei iratou noqu tubutubu niu sa lotu. Sa dina. Io, Siga Tabu tarava meu sa na lai papitaiso, sa qai lai tara mai dua noqu sulu vataga. Sa dua noqu sote nekatai. Au sa mani veisulu na Siga Tabu meu sa lai lotu. Qai raici au noqu ta niu sa curu tuba. Au sa rogoca sa kaya o koya vei noqu na, o ka qori sa vaka tu na kai Viti. Qo sa vakamaduataki keitou. Qo me sa kua tani lesu mai vale. Sa dina. Qo me sa lewa o koya mai lolotu. Se tu ga e vale. Sa dina. Au besetaki koya me vaqo. Au sa rogoca ya sa tukuna noqu na vei au. Jim, na nona lewa o ta ya, o kai Ovitalia. Sa dina. Au sa na tauri Karisito ga. Sa dina. Io, au sa rawa ni biuta i vale. Sa dina. Io. Totoka na itukutuku, Timolai, me baleta na veika o ni mai vakadeitaka tiko. Au kila ni o ni, gauna o ni sa papitaiso tiko kina, sega wale ga ni o ni yacova na, mo ni lewe ni lotu tu ga, o ni bau vakadeitaka tale tu ga mo ni laki vunautaka na itukutuku i Karisito. Io, mala, oti ga ya, au sa lai papitaiso ya, au sa mani sega ni lesu mai vale. Au qai lai tiko vei iratou na mataveitokani, dua na gone ya o Soni Saibalavu, lai tiko nona vale. Oti ga ya, brother, e tauvimate e dua na ganequ. Ia au sa, noqu lotu ga ya, au sa qai tekivu, sa tukuna vei iratou na noqu brother kece ya na mataveitokani, me tou na lai masulaki o iratou noqu tubutubu me ra rawa ni raica na dina. Sa dina. Io, se keitou masumasu tu ga ya, au sa tu ga veisani, tauvimate e dua na ganequ. Sa qai lai, o iratou noqu tubutubu sa lai laurai koya vei ira na bete taucoko, ira na kaukauwa taucoko tiko na nodratou vakabauta. Lai laurai, lai kini sara valenibula, lai curu valenibula. E yaco mai na gauna, sa tukuna o iratou mai na valenibula, e sega tale ni dua na ka rawa ni caka. Dou kauti koya ga vale, dou qaravi koya ga, sa waraka ga kena gauna. Sa dina. Io, sa bera ni caka ya, se qai tekivu tauvimate, au sa tarogi noqu na. Vakaevei me keitou sa masulaki koya. Ia na vosa ga tukuna noqu ta vei au, o iko sa qai lotu wale ga qo, keimami se lotu makawa. Sa dina. Io, sa rauta ga. Sa dina. Sa mani yaco mai na gauna, dua na bogi ya, au qai raica vaqo. Sa lako mai ira na wekaqu taucoko. Oi. Baleta ni sa kau tukutuku ni ganequ sa tauvimate levu. Ena sega ni rawa ni bula qo. Sa dina. Io, sa ratou lako mai na wekaqu kece na bogi ya, sa au lako mai vata ratou noqu friend na mataveitokani. Au qai tukuna vei noqu na, a vo tale e dua na ka. Tukuna noqu na, sega luvequ. Au kerekere. Ni kere meda vei ta. Soli vei au dua na chance meu sa masulaki koya. Sa dina. Sa qai tukuna vata noqu ta na gauna ya sa sega ni rawa ni caka dua na ka. Sa mani tukuna noqu ta, io, sa donu. Au sa qai lai kauti iratou noqu friend mai. Keitou masulaki noqu sister. Au sa qai tukuna vei noqu sister. Dua na Vola Tabu lailai tu vei au sa soli vua, ko taura ga qo, dina ni ko sega ni rawa ni vosa, iko rawa ni rogoca. Taura qo, vakabauti Karisito, o Karisito na vakabulai iko. Au mada ga, au sa tukuna vei noqu sister, au sa masulaki tiko qo, au sa vakila tiko na tevoro. Sa dina. Sa mani keitou masulaki koya. Ia sa nona davo tiko koya vula ono. Sa dina. Masulaki koya. Keitou sa lesu tale, au tale ga sa biuta i vale, au sa lako. Keitou sa laki chain prayer vata kei iratou noqu friend. Bogi taucoko. Noqu lesu mai mataka lailai, au yaco mai vale. Au sa rai ga vaqo na neitou matamata, au sa tagi. Baleta au sa raici noqu sister, koya sa vakamaloa tu e vaka e sasa tu na footpath. Sa dina. Niu sa raica vaqo, brother, au sa sega ni vakabauta rawa. Ena kaukauwa ni Kalou ya. Dina, dina taucoko. Vinaka vakalevu na nomu mai veivakadeitaki tale tu ga. Ni sega wale ga ni o veisautaka na nomu Vakabauta, na gauna o sa laki tiko kina, o dodonu tale ga mo vakadewataka na itukutuku vinaka. Kila ni o bau vukaca tale ga na maliwa lala, o biuti Viti ena ilakolako vakaulotu ena gauna o sa tiko voli kina ena loma ni lotu. Io, taciqu, sa oti ga au sa mai lotu Wesele, sa via vula ono beka noqu lotu. Au sa qai laki curu kina e dua na organization e interdenominational, e tukuni tiko YWAM, Youth with a Mission. Au sa qai lako kea, lako kea lai vuli na Vola Tabu. Lai cakava dua na training koya e yacana tiko Discipleship Training School. Sa mani vuli kea, lai kaulotu kina i Viti qo, sa lai kaulotu i Kadavu, Matasawa Levu, Vunisea, lako sara vaya Bua, Levuka. E levu sara na vanua e Viti sa wavoki kina, taubale sara ga lai kaulotu. Sa dina. Oti sara ga ya, brother, sa lai vuli tiko, sa qai dua na gauna yaco mai noqu director. A qai tukuna vei au, Timilai, keitou sa na via biuti iko me sa lako sara i Japani me lai vuli, me sa lai kaulotu. Sa dina. Oi, vinaka sara vakalevu. A qai tukuna o koya, vakarautaka tu nomu vodovodo, nomu vodovodo e 1800. Sa donu. Dua siga au werewere sara tu ga tuba na vanua au tiko kina. Au qai kunea dua na 1 cent. Oi. Au sa mani tara na 1 cent ya, au lai solia vei noqu vunivola, au kaya, maroroi tiko na 1 cent qo. Qai vola sara tiko ke matai noqu soli qo 1 cent na noqu lako i Japani. Mani dredre na lewa ya. Sa dina. Au sa tukuna, varai, maroroi tiko, vola na yacaqu sa 10, 1 cent, AFS, Japan. Sa dina. Io, sa yaco mai na gauna. Au oti vica na macawa ya, dua na siga a lako tale mai vei noqu director. A mai tukuna vei au o koya, sa 10, vosota sara. E donu me ko sa lako macawa mai qo. E qo sa na daru. E vaive. Varai, baleta nomu vodovodo e se qai yaco tu ga 36 dollar. Ia nomu vodovodo dina e 1800. Vosota, sa na cancel nomu trip. Sa qai tukuna vei noqu director, vinaka sara vakalevu. O au sega ni via lako. Io, kevaka e kacivi dina ni Kalou, io, au vakabauta au na lako. Sa dina. Au sa tukuna vei noqu director, de lakolako na gauna oqo, sega ni dodonu, e Kalou sega ni vakarautaka tu na vanua ya meu lako kina. Sa dina. Kevaka nona lewa dina, io, au na lako ga. Ena yaco mai na siga mo na lako ga. Sa qai masumasu tu ga vaqo. Io, oti beka vula dua, lai dolava na post office, e lako mai dua na waqa ni vola. E volai tu ga na yacaqu. Sa dina. Io, na gauna au dolava na vola, e warai ni dua na ka e tu loma. E tiko loma dua na tikite. E volai tu ga Air New Zealand. Io, gauna ya au tavuli tu vakalevu, au raica ga na vola ya. Au sa cava qo, lai kauta sara vei noqu director. Lai vakaraitaka vua. E raica o koya, o koya qai tarai au. Oi. E, Timilai, vinaka sara vakalevu. E cava qori? Warai, iko na Siga Tabu qo mo sa lako. Lako vei? Meu lako i Japani. Sa dina, sa dina. Io, director, e noqu cava? Noqu vodovodo se bera tiko. Sa qai vodovodo sara ko lako mai qo. Oi. Na vuli. Ko na vuka i ke Japani. Japani, Singapore, Singapore, New Zealand. New Zealand, Viti. Sa saumi rawa tu. Io, cava qo, brother? Au sega ni kila o cei sauma na vodovodo ya. Na vuli, totoka na itukutuku rogorogo vinaka eda mai rogo italanoa tiko kina. Noda vulagi o Satendra Nand, kilai tale tu ga na yacana Timilai, ena noda gauna ni Vakekeli, dua mada na noda cegu lekaleka. Ena noda gauna ni Vakekeli, ena sala ni kakamuraki na Radio Fiji One, ena kena dau saravi tale tu ga ena FBC TV. Da vakavinavinaka, Satendra Nand, noda vulagi. Dau kilai tale tu ga na yacana Timilai. Me vaka ni talanoataka tiko na nona bula, na veikacivi ni Kalou, veikacivi ni Turaga, kei na veika e sotava voli mai ena nona bula voli ka tekivu mai ena dua na vanua, e rawa ni da na tukuna eke ni yaco sara me bula voli ena veisaqata ni koro levu oqo Suva, mani veikacivi na Turaga kei na nona bula, sotava e dua na ilakolako ni keba ni mataveitokani, yacova sara na gauna e soli bula kina, kei na nona laki kaulotu sara. A sa mai basuki na kena waqa ni vola ya, sega mada ga ni kila o cei e sauma na nona ivodovodo. Me na qai talanoataka mada ga vakalekaleka o Timilai na gauna e sa tiko voli mai kina mai Japani, ena nona kaulotu voli ena vuku ni veikacivi. Vagolea tiko na vakabula vei kemudou na vakarorogo tiko mai Wakaya ena noda gauna oqo. Qai vavei sara, Timilai? Nomu sa tiko voli mai Japani? Io, lako sara i Japani, brother, sa qai tekivu kaulotu. Io, matai na ka, taciqu. Na gauna au sa bera ni sa qai gauna lako mai noqu tikite meu sa lako. Io, meu biubiu kina i Viti, 2 na kaloko e mai Nadi Airport. Sa dina, 2 na kaloko. Io. Daru taura mada na wekadaru qo. Ni bula, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka Ratu. Ia. Vinaka vakalevu vei Jimi. Na Kalou, matavuvale na Kalou. Ena vata i koya na Kalou. Vinaka vakalevu Jimi, Kalou na matavuvale. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na vakavinavinaka vakadewataki tiko mai ya ena vuku ni qaravi tavi kei na veika eso era sa rogo italanoataka tiko ena noda gauna qo ka ni Vakekeli. Sa yaco i Nadi. Na yaco, sa bera ni noqu yaco Nadi, warai tiko noqu vava meu lako kina Japani. Isa. Au sa mani lako mai vale vei noqu ta. Au mai kere vei ta, keirau ni soli vei au dua sede me 30 mada na dola meu rawa ni voli noqu vava meu, baleta niu lako tiko Japani. Io, taciqu, baleta noqu ta e warai sara ni trust-taki au baleta na bula ni varau tiko kina. E dina, dina. Ni butabuta wavoki. Au qai tukuna vei na dua ganequ, sa qai bolea sara tiko na ganequ me soli vei au koya na 30 ya. Qai tukuna noqu ta, o iko, kua ni soli, o koya qo na bai lako ga levu ka na tukuna me tu mai Japani. Sa dina, sa dina. Io, sa mani au lako sara, io, siga meu sa veibiu i Japani, mai Nadi meu lako Japani. Na ilavo koya toka noqu taga taciqu, e dua ga na 50 cent coin, rua na 20 cent, dua na 10 cent. Na ilavo koya au taura tiko Japani. Ia na vakabauta, au sa lako tiko ya, au sa dua na turaga, qo na nomu kacivi, io sa na lako ga. Sa dina. Gauna au lako kina Japani, matai na bogi keimami kana vata. Ko ra so lako mai Australia, so lako mai Japani, so mai Korea, e veiyasana taucoko era kaulotu ra qai mai. Io, au sa mai kana tiko. Kana tiko ya, keimami, keirau, au talanoa sara tiko ga vata kei Japani. Sa qai taro ka, iko lako mai vei, sa au lako sara mai Viti. Ira vaka sega ni kila, e, Fuji, ka o rairai, sa o rai ni Fuji, o Fiji, Fiji. Io. Sa dina. Sa qai keirau veitalanoa na gauna sa oti kina neirau veitalanoa, e vakarau lako koya, e soli vei au dua na ka koya. Sa dina. Qori na nomu. Mani tara sara o yau. Lai dolava sara noqu rumu na, ko na ka solia, o rai vaqo e 1000 na dua na noti. Sa dina. Io. Ia, 1000 ya taciqu, ia na yen, e. 1000 yen. Ia au nanuma sara tiko qo, 1000 dollar qo. Oi. Kila au tekiduru sara au masu, isa turaga. Qo 1 dollar ga koya kauta tiko mai qo. Ia qo sa mai 1000 sara koya soli vei au qo. Dua ga na siga 1000. Sa dina. Dua tale na karua ni siga, dua tale na dolu qai mai. Qo veisiga taciqu, keitou sota vaqo dua sa 1000 se 2000 qai tiko mai. Sa dina. Io. Ia dua na ka au qai raica noqu mai tu mai Japani. Baleta vaka keu sa kila sa tukuna vei au noqu director, iko na sega ni rawa ni lako baleta sa sega nomu ilavo. Ia ena gauna oya. Oti ya lako mai na tikiti au lako. Dua na mataka lailai via 4 na kaloko au sa taubale vaqo na vanua au tiko kina, au lai quiet time tu kina dua na park. Sa oti noqu quiet time sa via rarama vanua via 6 tiko na kaloko. Au sa qai lako tu mai noqu vale. Io, meu lako mai ya, meu ole me lako noqu vale. Io, vaka e dua na ka sa tukuna tu vei au, kua ni ole vale, mo sa vakadodonu ga. Sa dina, sa dina. Io, sa mani taubale ga vakadodonu. Au rai vaqo dua na motoka. E lutu tu dua na keli, e keli simede. Dua na kai Japani, e o tina, rua na luvena. Io, rairai dou se lutu makawa tu kena bogi. Na gauna au lako ya taciqu sa raica na motoka. Au sa masu sara, isa turaga. O kemuni ga tukuna vei au kua ni lako vale, au sa lako mai ke. Au sa lako mai qo, sa dua na leqa laurai tu qo. Au sa, io, ni vakayagataki au mada. Au lako lai vakabula sara vei kai Japani, konnichiwa. Raici au sara o koya. E cava na leqa? Sega, sa lutu na motoka. Okay, okay, kerekere. Tara mada na kau qo, taura laivi na kau. Sega, sega, sa vakakatakata mai na kai Japani qo. Kua, mata na kau sara ga na vuke na motoka qo. Au tukuna vakawarai. Kauta laivi. Sa dina. Tavuli, meu tavulia mada o yau. Au sa qai lai dabe e loma taciqu, e valata na motoka, au reverse ga vale vaqo, sa vaka e skid. Noqu biuta liu, e karua ni dua laveta na motoka, sa biuta na gaunisala. Sa dina. Au lai rauni mai na motoka, mai kele, sa raici au kai Japani qo. Ira dau tukuna vaqo, domo. Ia sa thank you, e. Ia domo arigato, ia sa thank you very much. Sa dina. Sa cuvacuva vei au koya, thank you very much. Ia. Sa dina. Sa marau koya. Au sa tukuna vei turaga, turaga, vinaka sara vakalevu. Sa dina, sa dina. Ia, daru rai tale mada na noda wekadaru qo Jimilai. Na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, na veika eso ni gadreva ni vakaraitaka. Ni bula. Ni bula mata, dua ga na ka via vakaraitaki yani. E, mo sa na talanoa vinaka qori ni caca vukavuka tiko na nomudrau vosa mai, dua na ka cakacaka vakalivaliva e tasogo tiko. O, isa, isa, mai vei sara na qo. Ga na talanoa vinaka qori. Isa lei. Kera ni qai dikeva, e so na tolo na vivinaka keimami via rogoca e cavuka tiko, e. O. Rogorogo mai. Mai vei sara qo. O. Na vakalevu na italanoa rogorogo vinaka. Na vakalevu. E, veivauqeti. E vuqa tale ga vei keda sa yaco vua na tagi vaqori. Vinaka vakalevu na italanoa rawarawa vinaka ni sa lauti na lomada. Sa dau yaco tale ga vei keimami eso, yaco sara ga i loma ni valenilotu. Ia qori e vinaka ni sa yaco tale ga vua na wekada qori. Dua ga na taro vua. Ena rawa ni vakadewataka vei ira na wekada na Idia na veika sa tarai koya kei na veivakabulai levu ni Turaga sa yacovi koya? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, totoka, vinaka vakalevu mataqali na veiciqomi toka mai ki na kauwai ya, ena kena veimositi tiko ni sega ni rogo vakavinaka sara ni cacavukavuka tiko beka na nodatou veitalanoa oqo. Ia, na taro ya au kila ni na qai vakarautaka toka na kena isau, Jimilai, daru taura tale mada na wekada oqo. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, kei na veika o ni gadreva mo ni vakaraitaka. Hello. Io. Hello. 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 Io, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Na isoro tabua. Io. O yau ga au vosa tiko yani qo i Vatuwaqa. Au a sini rogoca eso na tamo ni nomuni veivosaki. Au vakavinavinaka vakalevu vua na vei Jimilai ena vuku ni nona rogoca na kaci ni Turaga. Sa rogorogo vinaka dina, au vakarorogo toka, au qai dolava noqu radio, au sa rogoca toka nomudrau veivosaki. Vinaka vakalevu. Koya ga ya na isoro tabua. Vinaka, vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu na wekaqu na sema tiko mai Vatuwaqa. Jimilai, na vakavinavinaka na nodra kauwaitaka vakalevu na nomuni ciqomi Karisito. Vinaka. Ka vakayagataki kemuni o Jisu, ni sega tale ni qai suka e muri. Vinaka. Ka ni sa toso tiko e liu. Na vakarau dua na cegu lekaleka oqo, mo ni na qai namaka toka mo ni sauma mada, rawa mo ni na veivakalotutaki tale ga vei ira na wekada na Idia. Vinaka. Dua mada na cegu ena noda gauna ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ena dau saravi tale ga ena FBC TV. Me baleta na noda vulagi o Jimilai, tiko vata kei keda ena noda gauna oqo, kila na yacana Satendra Nand. Ni bula vinaka kemuni, na nomuni, na veika o ni gadreva mo ni na vakaraitaka, kei na nomuni nanuma ena vuku ni veitalanoa vakayacori tiko qoka. Ia, rairai. Io, ni bula. Ni bula, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula vinaka tamana. O Toki Vunivadra ga qo. Au vakavinavinaka vakalevu vei Jimilai. Mada vakadinadinataka tiko na tamata qaravi Kalou. Ena sotava na kalougata na vanua sa lesu toka mai kina oqori na wekada oqori, vakayago, vakayalo. Au ga au a qiri ni liu, au vakacaucautaki koya vakalevu. Ena kalougata tiko na nona matavuvale. Vaka kina na itavi sa digitaki koya kina na Kalou. Kalougata tale tiko ga na noda valeniwalesi. Vinaka vakalevu tamana. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veiciqomi toka mai ena noda gauna qoka. Na taro taroga mai na wekada ya. E rawa ni o na tu doudou mo veivakalotutaki tale ga vei ira eso, vakabibi vei ira na wekada na Idia. Io, vinaka Mala, na gauna na qu lesu mai Japani ya, mai Singapore, mai New Zealand, ko na caka na coup na 1987. Au sa lesu mai Viti, dodonu meu lesu tale i New Zealand. A mani au lai raici talatala Manasa Lasaro, meu, baleta meu lesu tale, me rawa ni dua noqu vola meu lesu tale. Io, na gauna ya se president tiko na lotu Wesele o talatala Josataki Koroi. Au lako kina vei Lasaro, sa qai tukuna vei au talatala Lasaro, wawa, daru lai raici president mada. Keirau sa lai raici na talatala levu. A mani tukuna vei au talatala levu, talatala Josataki Koroi, Jimilai, o ni wawa mada. O kedatou me lai dabe mada, tu masu mada. Kevaka sa lewa dina na Kalou me ko lesu tale, vinaka. Io, na gauna mada ga qo sa vakabauta, baleta ni sa caka tu na coup, e levu na yavavala, e levu na kai Idia qo sa via dro. O iko dua na tamata qo dodonu me sa tiko Viti na gauna qo. Me wasea na tukutuku vinaka vei ira na wekada. Sa dua na keitou sa mani masu. Sa nona lewa Kalou me kua ni lesu tale, au sa qai lai base tu ki mai dua na vanua e Vuniasi. Mai Nadi. Ia au lai tiko kina dua na laca. Au sa kauta ga dua na noqu laca. Au toba lai vaqo dua na vanua e Vuniasi, dua na qele lala tu, dua na kai Idia na yacana Panchacharan. Mani tara noqu laca mai tiko. Matai na bogi tiko, io na vanua lai tiko kina, ko na qele ko tiko kina, ko na qele tarava e dua na valenilotu Idu. Sa dina. Au mani tiko na laca ya au sa qai masumasu tiko. Turaga, na koro oqo era kei dewa le ga tiko i ke. Warai na kei Viti. E tiko na koro io sa yawa. Au sa qai masumasu tiko veisiga. Io dua na siga au sa qai lai volia ga mai dua na polo. Baleta niu sega sara ni kilai ira. Au kauta mai dua na polo, io polo tale ga oqo au sa taubale mai na vanua au tiko kina, au lako Nadi. Ko na post office Nadi, daku ni post office e tiko so na vata. Au dadabe tu ga, au sa masumasu tiko, au sa wili tu na iVolatabu, qai mai dabe vei au dua na kaivalagi. Keirau veitalanoa sara. Qo na lako kina kaivalagi, o koya qai dua soli vei au dua na sede. Gauna au tara kina sede, au sa masu, Turaga, so na sede tu qo, a cava beka meu cakava? Au sa qai volia so na kequ kakana, au qai volia dua na polo. Au kauta na polo qo, e veiyakavi vaqo, au sa qai cagecage tu ga e tuba i kea. Matai na cauravou koya lako mai vei au i kea, e dua na vuniwai, dua na boy Muslim. Na yacana o Firoz. Keirau sa mani veibogi, veiyakavi vaqo, cagecage tu na polo, keirau sa mani veikilai sara. Au sa qai wasea vei na matai na gone qo na lotu. Sa dina. Qai via oti toka rua na macawa sa na gone qo sa ciqomi Karisito. Na gone qo sa qai vukei au. Au sa qai veisiga vaqo ra levu na gone sa mai qito soka vei au. Keimami lai veikilai sara. Era qai tarogi au, "E, tacina, a cava iko cakava tiko ke?" Sega, au tukuna, la qo noqu vale sara ga qo. Io, mo qai mai vale, i vei na nomudou vale? Sa mani keitou veikilai vaya, au sa qai lako tiko nodra vale. Lako tiko nodra vale. Sa qai lai kaulotu tiko vamalua. Io, sa yaco mai na gauna taciqu, sa 30 na tamata, 30 na matavuvale era sa veisau, sa soli bula. Sa dina. Io, dua na siga au sa qai taubale na vanua au tiko kina e vaka e 4 na maile. O yau vata kei dua na gone yalewa mai Moala sara, Moala koro mai Nadi, koya mai vukei au tiko. Keirau lesu mai, sa voleka sara tu ga noqu laca, e keitou takoso mai na vidovu. Qai raica na gone yalewa qo dua na kai Idia e taura tiko na sele, sa werewere tiko na bati ni dovu. A mai tarogi au sara, vakabula sara vei au na brother qo. Io, na noqu friend koya na yalewa, kila koya ni keirau veikilai. E tukuna sara, "Jim, vakacava, au sa liu?" Kaya, "Au liu, vakasaga rawa." Keirau talanoa ga qo, au lako yani. Nona veibiu ga yalewa qo, a biuta na sele qo na domoqu. Oi. Koya na kai Idia qo, io, kai Idia qo, o koya e bete tiko na valenilotu i kea. Oi. Sa mani rogoca o koya ni levu na lewe ni koro sa veisau. Koya sa toboki au na siga. Io, sa biu na sele. Sa toka domoqu na sele. Au sa qai tarogi au, "Oi, brother, na qase, e cava beka qo?" Tukuna o koya, "Iko kila au rawa ni vamataki iko?" Io, vakabauta iko rawa ni vamataki au. Sa qai talanoa tiko vaqo, io, o yau sa gauna sa toka na sele, au sa masu lo. Turaga, na nomuni kacivi qo sa tiko kina qo. Au sa mai kaulotu tiko na area qo, baleta ya na nomuni kacivi. Nomuni talai. Io, qo sa toka qo na sele, cava beka meu cakava? A qai dua na vosa sa lako mai qo, sa Kalou sa qai vosa koya au. Jimlai, o Jisu Karisito, o koya sa solia nona bula baleti iko. E vakaevei iko? Sa dina. O iko rawa ni solia nomu bula baleti ira na lewe ni vanua qo? Sa dina, sa dina. Au sa qai tukuna vei talatala qo, talatala, e cava beka na leqa? Na vale qo au sa lesu mai qo, o rawa ni daru lesu vata? Taroga mada cava, au sega ni tukuna ni ca na matakau. O yau sega ni tukuna ni ca na nomudou veiqaravi na lotu. O yau wale ga qo sa lako, sa lai tukuna, o Jisu sa lomani iko. Jesus Christ loves you. Au sa lai tukuna, o yau dua na talai ni Kalou. Kalou sa tukuna vei au, "Go ye and preach the gospel to every creature in this world." And that's my job. O yau sa qai lako tiko ya, mai lai wasea tiko na tukutuku vinaka nei Jisu Karisito. Sa qai toka ga na sele, sa qai taro koya vei au. Awa, awa mada. Ka vei. Tukuna o koya, na gauna ya au sa qai tara na ligana. Io, vosa mai tamana. Sa qai tukuna, dua mada na taro. Kemudou na Kalou sa sucu, sa lako vaqo Jerusalem, sa vosa, e? Io, nikua Jerusalem sa kitaka tiko na vala. Baleta cava? Kemudou na Kalou vakacava? Au sa qai tarai koya, au sa qai tukuna, tamana, qo na noqu Jerusalem, qo kau sa tiko kina qo, kau sa vosa tiko vei iko. Qo na noqu Jerusalem, o yau. Sa dina. Kau sa lako mai vosa na tukutuku vinaka nei Jisu Karisito. Io, Jerusalem koya iko tukuna tiko iko, ni lako o Jisu. O Jisu sa lako vaqo, sa open air, sa tucake vaqo, sa vunau. Tamata sa rogo tiko. Io, levu tu na tamata. Io, levu na cakacaka mana a cakava o Jisu i kea, tamata sa raica. Sa qai tukuna na gauna sa lako o Jisu, o koya sa vosa, kevaka dou sa raica dina, kevaka dou sa vakabauta, Dou muri au mai. A dina. Io, dua na kena wase ni tamata sa muri, sa qai muri Jisu. Era sa lako, baleta sa raica. Era sa raica dina se cakava Jisu Karisito na cakacaka mana. Io, dua na kena wase sa warai ni muri Jisu. Au sa qai tukuna vei tamana qo na bete. Koya sa sega ni muri Jisu, koya sa vala, koya na nomu taro qo ko ra vala tiko. Ia. Koya sa sega ni muri Jisu. Ia na vuna ya au sa tiko qo mai Vuniasi. Au mai tukuna tiko vei ira na lewe ni lotu qo, ira na lewe ni koro qo. Me dou veisau. Sa dina. Totoka na itukutuku, Timilayi, vakavinavinaka tikotiko vakalevu na nomuni mai talanoa tiko ena noda gauna qoka, me yacova tiko mai na veika eso sa ni sotava tiko mai ena gauna dredre ni noda vakaiotaka me noda iliuliu tawamudu na Gone Turaga o Karisito, e. Vakavinavinaka tikotiko vakalevu na nomuni veiciqomi tiko mai na wekada ni sema tiko mai, kila eso beka na vanua e caca vukavuka tiko yani na voqa ni biau livaliva ni Domo i Viti. Ia, ena sega ni kauta tani na uto ni noda veitalanoa ena noda gauna qoka ni Vakekeli, dua mada na noda cegu lekaleka. Ia na noda gauna ni Vakekeli ena Domo i Viti na voqa ni veiyanuyanu. Dau saravi tale tu ga na FBC TV. Da vakavinavinaka vakalevu Sotedra Nadre, dau kilai tu na yacana Timilayi. Ena nona mai talanoa tiko vei keda ena iwase ni gauna qoka. Ia, Timilayi, kila ni na nomu mai ciqomi Jisu me nomu iVakabula, ka mo dua tale ga na nona suai ni cakacaka kei na vakadewataki na kena itukutuku ena sega ni ka wale ya. Vakabibi ena nomuni background, e? Ni o ni cavutu mai na dua na vuvale vakabauta vakaHindu, ka o ni mai vakaiotaki Jisu, o ni vakatetea tale na itukutuku e nomuni loma ni vale, yaco me ratou veisau taucoko kei na veivanua eso ni sa taleva mai ena vuku ni kena kau na itukutuku vinaka. Na dua na ka au rawa ni na tukuna mada me na rawa ni na challenge taka se me bolea na bula na gauna oqo vei ira na cauravou, na goneyalewa era sa tu vinaka tu na nodra ituvaki ni bula, vakabibi vei ira era sa sucu tu ga mai, sa ra sucu mai na dua na vuvale vakaKarisito. Qai ra toro tu ga na lotu me vaka e tiki tu ga ni dua na porokaramu, Siga Tabu ga vakaisulu valenilotu, sa sega ni kila na kena dina. Dua mada na nomuni itukutuku na tikina. Vinaka taciqu, e na ka au na via vakaraitaka na gauna oqo. O yau mada ga vata kei au, na bula au mai sotava kina vata kei noqu lotu Hindu i liu, se na bula raraba koya au raica kina. E sega ni dua na bula e vaka na bula vata kei Jisu. Sa dina, sa dina. Baleta na bula vata kei Jisu taciqu e sega ni dua na ka dredre vua. Sega ni dua na ka dredre. Kevaka na gauna oqo mada ga dua tukuna vei au, e kila e levu dau talanoataka, levu na cauravou, levu na goneyalewa era dau tukuna, Jimmy, vaqara vei au dua na job. Se au leqa tiko. E? Io, dua na ka au na via tukuna, vakabibi vei ira na ragone qo. E? Ni vinakata dua na pencil se vinakata dua na book. Ni lako vei na tamana. E, ta, au kerea masta dua na peni. Kena mataka, e, ta, kerea masta dua na, kila so na gauna lai leqa mai tamana. Sa veisiga qo o sede. Io, na ka au via tukuna taciqu. O ta qo, o ta ga, he's the earthly father. Io, ta dina ko toka mai cake. So na gauna keimami wili cava me masulaka vua na Turaga. Me kerea nomu peni, kerea nomu vola. Baleta na ta koya tu qo, e so na gauna e sega ni rawa ni solia. Io, koya e cake, e sa 100% sure shot o koya na solia vei iko. Sa dina. Baleta sa tiko vei iko na vakabauta vata kei Karisito. E matai. Karua vei ira na cauravou, ra goneyalewa. E na porokaramu tu qo na vakabibi lotu Wesele, da lai mataveitokani, da lai soqosoqo ni turaga, da lai soqosoqo ni marama. Io, dua na gauna au lai vunau kina na noqu valenilotu, sa lesu mai Japani. Ia sa oti lima, oti yabaki lima au qai curu tale noqu valenilotu. Io, ka au qai lai tukuna vei ira na lewe ni lotu. O yau sa oti yabaki lima au sa qai lesu mai na valenilotu qo. Io, au sa raici Joeli qo, au sa raici Inoke, au sa raici ka, ko au sa kilai ira tu. Io, noqu lesu mai qo ra sa dua tu ga. Sa dina. Io, ka au via tukuna tiko ya, na bula vakayalo sa sega ni toso. You got no spiritual growth. Io, dua na noda malumalumu, io, otioti ni taro na via cakava vei iko taciqu. E dua na ka bibi au raica tiko na lotu. E vaka e dua sa qai soli bula ga qo. Sa mai lotu. Ia dodonu me da veituberi koya. We follow up. Io, ka leqa tiko nikua. Kevaka sa koya sa soli bula, me mataka o koya dua nona lala makawa era unubia tu dua vanua. Me qai dua tale na lotu, lewe ni lotu sa takoso vaya. Me qai raici koya, koya sa soli bula se taura tiko na bilo, ya sa bera ni unu. E taura tu ga. O koya se qai saga tiko me tukuna vei ira, raica au sa veisau, au sa warai ni uto. Io koya e takoso ya. O koya sa qai lai tukuna na lewe ni koro. E dou kila, e cava? O koya sa sega ni lutu. E cava? Au raici koya ni unubia tu i kea. Io, kena dodonu, o koya sega ni tara. Koya sega ni unuva. Io, a totolo na kakasi. Io, na gauna sega ni lesu mai varaca ya na lotu, e dodonu me da sikovi koya. Io, qo sega, da rogoca ga, io, koya sa sega ni lutu. So, leqa sara ga koya. E dodonu me da lakova. Da lesu tale vua. Da taciqu, e cava? Lesu tale mai. Lesu tale mai. Veitaratara mai. Vinaka vakalevu Jimilai, totoka na ivakamacala. Ena gauna sara mada ga oqo daru veitalanoa tiko kina. Ni sa taukena tu e dua na kabani. Ni veivakadeitaki mada vei ira na vakarorogo tu mai na wiliwili ni veika eso o ni sa bau rawata tu kei ira na cakacaka, o ni sa vakacakacakataki ira toka kina e vica na turaga kei na marama. Ni talanoa mada. Vinaka, matai na ka au vinakata meu vakavinavinakataki na noda Kalou Jisu Karisito. Na veika taucoko koya e cakava noqu bula. Gauna mada noqu taciqu, so na gauna au lako vaqo tauni, ira noqu lala makawa tiko na tauni, e dau taroga ira, "E, Jimi, cava iko cakava tiko?" Au sa dau tukuna, "Warai, au sa cakava tiko noqu bisinisi." Ira sega ni vakabauta. "Warai, gone, iko caga pepa wale tu ga i tauni, sa lai." Io, ena kakua ni Kalou ya taciqu. Ka tukuna na Vola Tabu, prayer moves God's hand. Kevaka da masu vakaukauwa, Kalou na qai vukei iko. Io, levu vei keda qo, levu na solisoli tiko, levu na gift e tiko, ia keimami sega ni vakayagataka tiko. Keimami sega ni vakayagataka tiko. Au kerea nikua na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, na masu e dua na ka bibi. Io, dua tale na ka e vakatau nomu masu, iko masu tiko vakacava. Nomu motives has to be good. Ka au bera ni kau lotu, au sa qai lesu tale vei ira na tamata, ko tamata taucoko au cakava so na ka ca, au lako au lai kere vei ira, vosoti au, au sa butako nomu sitoa, vosoti au. Au cakava na ka taucoko ya, oti au sa lai kau lotu tiko kina. Io, yakavi nikua au sa tukuna vei ira na tamata taucoko e Viti. E Jisu Karisito ya dua na Kalou bula. Era cauravou, ra goneyalewa nikua, au sa tukuna vei kemuni, tauri Jisu vakaukauwa. Ena nomu Kalou. E sega ni dua na ka dredre vua, ke sa sega nomu cakacaka, masu vakaukauwa. Masuti koya. Kalou na solia, vakabauti koya. Na veika taucoko iko cakava, vakabauti Karisito. Vakabauti Karisito. Sa dina. Sa dina Jimilai. Na gauna oqo, ni cavuta mada na yaca ni nomuni kabani, vica na iyau ni sa bau taukena tu, kei na so ni sa vakacakacakataki ira. Taciqu, noqu kabani e Ricky's Investments Limited, keitou, e dua tale tiko na kabani tabana ya, na Ricky's Carriers, keitou taukena tiko na lori, veiu sa yaya, keitou contract tiko levu na kabani. E dua tale na kabani tiko, na yacana tiko ya Takanara Distributors, keitou supply na King's Brand Safety Boot na hygiene products, e. Sa dina. Io, keitou qarava tiko vakalevu so na otela, na employ-taka tiko na tamata era levu tiko na kai Naivucini era cakacaka tiko vei au, na youth. Sega ni vakaduiduitaka dua na tamata, tiko vei keitou na kai Idia, tiko so na Muslim, so na kai Viti. Sa dina. E sega ni vakaduiduitaki na tamata. Baleta keda taucoko e dua ga. Na mata ni Kalou, na tamata taucoko e dua ga. E sega ni vakaduiduitaki dua na tamata. Dina. Dina taucoko, totoka na itukutuku, rogorogo vinaka eda rogoca tiko, na nona mai, noda vulagi tiko ena noda gauna oqo ka o Jimilai. Ena yaca na Satyendra Nand, ka da rogo italanoa, na veika a cakava vei koya na Kalou, na draki ni bula ka sa laki bula kina, sa biliraki mai vale, mai vei ta kei na, ka bula voli ena veisaqata ni koro levu qo Suva. Yaco na gauna me laki ciqomi Jisu. Na gauna sa ciqomi Jisu kina, sega wale ga ni ciqoma, e laki suai tale ga ni veiqaravi ni Karisito. Na noda iVakabula eda vakabauta, e yaco me vakatetea na kena itukutuku ena veisaqata ni bula e lako curuma kei na veika eso e sa mai talanoa tiko kina. Vakabauti ni da sa rogoca ka na rawa ni na bolea tiko na bula vei keda na tamata vakabauta. Eda wilika tu ga me dua tu ga na tiki ni porokaramu na qaravi lotu, ka sega ni da sudra sara yani ki na wai titobu me vaka sudra kina o Timilai ena nona gauna ni ciqomi Jisu Karisito, e. Vakavinavinaka tiko vakalevu, kila ni talanoa e mai talanoa tiko kina, e sa na rawa ni na veibolei vei keda, ka na rawa tale ga ni na veivakauqeti me baleta na bula kei na noda solia na noda gauna oqo ena ivakataotioti ni gauna oqo, me da bau tiki tu ni kena vakadewataki na itukutuku vinaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Timilai, sa vetobai koso gauna, kila na itukutuku ni sa mai solia, sa ka levu vei ira na rogoca tiko mai. Vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni gauna, Timilai. Vinaka. Vinaka vakalevu, kena mani dua na gauna ni na sureti tale mo ni na mai talanoa, kila na ni na ciqoma. Sa vetobai koso gauna, sa da na yaco tale ga kea ena noda gauna ni Vakekeli ena macawa oqo. Ni qai namaka tale tiko mai na gauna ni Vakekeli ena gauna vata vaqo ena macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, ni sa tei moce mada.